Buenas tardes, ¿qué tal? Un gusto, cordial saludo. Yo me llamo Piero de Manizales, Caldas, Colombia para el mundo. A esta hora, hoy 25 de marzo del 2025, siendo las 3:32 de la tarde, está cayendo tremendo aguacero. Yo me llamo Piero haciendo estos contenidos para todos ustedes, en vivo y en directo. Aguacero. Suscríbanse a mi canal y no se les olvide una cosa muy importante: tener paz, amor y buen genio. Este sonido es natural, así se siente como cae el agua. Gracias por visitar mi canal, por regalarme o obsequiarme la suscripción. Compórtense bien. Hasta pronto. Chao. Yo me llamo Piero de Manizales, Caldas, Colombia para el mundo. Hasta luego. Se cuidan mucho.